Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom thawjal nizari ngasisu mahaugsagumna mayamgidamakta puduna lakchari maitrabakta thokraba puwarida sagonaba thaina ningthau palingi matamda maitai ningthau paikhombana matau kamdongna ningthau oirakhibagi haibadu samlakpa wari asida khangalli wari asi pathoksarakpa matamda wahaiwata soi khilan khiba yaurbasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani mayamda khudol tamjari Maitai Ningthau Paikhomba Kangleipakta Maidingu Khagembana Panba Matamda Ingsok Lising Amaga Chatruk Nifu Mangada Maram Khulakpa Sarai Kongna Maitai Laipakta Landarak Lami Lan Asida Maidingu Khagembana Sarai Konga Sarai Labukta Akanba Lan Thengnakhi Hairiba Lanpham Aduda Maidingo Khagembana lakcharaduna maram khulakpa amadi mahaki maroi hawyamga loinana lanpha oina pharaduna kaisum sangda thamlammi kaisum sangda leiriba sarai kong khulakpa asi maruk chawi he mahakpu sugunu hainau pokta puraga lurel kaktuna yaibi thawai laugadabani aduga loinana maitai leipakta maram khulna loipot kahangadabani khulakpa hatkibagi maramna sarai kong khulakpagi machanupa aduna yamna sauraduna maitai ningthogi mathakta laman amuk khunggadabagi matam ngaiduna laikhi asumna maidingu khagembagi haktakta loipot karamba adu maidingu khunjawbana maitai laipaki ningthau oina panba matamdadi maram khunna loipot karakhidre maram asina ing sok lising amaga chatruk homfuga manga poinu thada maidingu khunjawbagi manau ibungo tonabana soibam chanu panaduna pokpa maja ibungo kabombabu maram khulda loipot thaunanaba tharammi sada landa thauraba maja ibungo kabombana maitaigi akal athau khongmi lanmi singa loinaduna loipot thauba maram khul tamna chatlammi loipot thauba lakle haiba pau adu tarabada maram khulakpa mapabung hatkibagi laman khumningbagi matam ngai khibadu matang sare ninglammi maram khulakpana maroi haugyamga aronba wa tanaduna maitai lanmi singbu maithiba pinanaba karongda lanban sarga lan lumduna laikhi karongda maitai lanmi singna hek thunglarabaga lan lumduna lairamba maram chingmi sing aduna makhutta matik chaba khulai sing painaraga maitai lanmi singi mathakta landaraklami thauna pharaba maitai lanmi sing adusu mai leidana lan adu lan thengnarami asumna hanba leitana soknariba lanpham aduda maram chingmi amadi maitai lanmi singi yaibi thawai mangbagi ikhengtana ikhong chenarami mamai thangda sa landa thoidokna haithoi singthoiraba maitai lanmi singna laksallaklabada maram chingmi sing adu chingthak tamna haigatna khirami ngalamba numitsu nongchup chingmaida laithakiduna mamsilaklami amambagi khudong chaba lauraduna maram lanmi sing aduna chingkhada leiriba maitai lanmi singi mathakta chingthaktagi len tabagumna chingthaktagi nung kaya phaklaga langthaba hauraklami nungjaw kayana panbadagi maitaigi akan athau kayama sokpa amadi yaibi thawai mangba yaunarami tanja aduda majai bunga kabombasu maram chingmi singna leiriba mafam adu langoi chansilage ninglammi mahakna mahaki langoi sagol adu tongladuna karonggi ising khong adu lanthoknabagidamakta ujaw pambi amagi marumda lumduna leirami asumna mahakna lumduna leiriba adu maram chingmi amana
चिंथक्तगी उरदुना चावरबा नुंबी अमना मजाइबुंग कबोंबबु तमना लंगथरकपा मतमदा नुंबी अदुना कबोंबगी लवाई थक्ता पालमी मजाइबुंग कबोंबा सगोल सयांग थक्तगी वानथरदुना मालेम लैमाइदा तारमी हाइरिबा तंजा अदुदा सिंगमी अमना अमुक चेंसिलक्तुना मजाइबुंग कबोंबगी लुरेल अदु कक्लगा मखुन तमना चेंदुना पुखिरमी असुमना खुंजावबगी मनाव तोनाबगी मजाइबुंगो ओइरिबा कबोंबगी मंगक पुखिबा अमदी मैतैगी अकन्ना थौ फमनाइबा तरुपना सिरबा अदुददी मैतै खोंगमी लामी मयामसिंग अदु मराम खुल यौरमदना करोंग खुलदगी मैत्रबागता हलक्खी हाइरिबा मतम असिदा मैदिंगो खुंजावबदी मसा ngamdabana maram khulakpagi mathakta laman khumba ngamlamde aduk thina maram khulakpana lakchabane aduga macha poktabagi khoirangbane maidingu khunjawba tumba chaba yakhidre asumna wakhal loksing mamlingai marak asida maitai leima takhelbina manai singda ningthau semnanaba wata narami ningthaugi manadi phaklandda theli hainaribani निंगथौ सेमगी वाता नरिबा अदु मैदिंगु खुंजावना खंगलक्लदुना मितै लैमा तखेलबिबु तानथोक्तुना मपाम लमदमदा चलहनखी महाक वाता नबदा यावरुबा चिरोम ओमा तराम कैसांगबा पुकचाव चिरोम थादोय साइरेम कैसंग मखोय मंगाना अंगांग ओलहनखी सिखिबा मखोय मंगा अदुगी मचा मसुसिंग अमदी सागै नातै मरी मतासिंग अदुना अमुक लोन वा तानारगा इंग सोक लिसिंग चात्रुक होमफुगा तरुकी हियांगगी कुंतरेनी पानबा लैबा पोकपा नुमित्ता अहिंग लोना कंगलाद लंदारकलगा मैदिंगु खुंजावबु याबी थवाई लौखी हाइरिबा थौदो अदुदा लैबा वाथोक ओइरकलदुना अंगम अथौसिंगसु मागी मागी मिसंग सेमनरक्तुना मपाक मपाक तानारकलमी खन्ना चैनरंबदगी ममै थंगददी हाना सुनबा यावनरकलमी असुमना मैतै लैपाकता मैतै निंगथौ सेमबगी वाथोकता हाना सुनरकलबदा निंगथौगी मचिन मनाव मचा मसुसिंग लोइनमक अराप अरापा मफमसिंगदा चेंदुना लोटपा यावनखी लोइनना मैदिंगु खागेमबगी मजाइबुंग अतोनबा तोनाबसु महाकी तालोय अमदी मचा मसुसिंग मयाम अदु पुरगा अहिंग लोना अरापा मफम चेंदुना लोटनखी असुमना मैदिंगु खुंजावना लैखिदबा नुमित्तगी लैबा कांखोंग चाइरकलबदा महाकी महुत सिंदुना निंगथौ ओइबिनबा मिसक थिरकपा मतमदा कनासु लैत्रै निंगथौगी मचिन मनाव मचा मसुसिंग मफम मरांग खंगदना अरापा मफमसिंगदा लोटनखिबना था अमरोमदी मैतै लैबाकता निंगथौ पानखिद्रे मरम असिना लैबाकी अंगम मथौसिंग फमनाइबा माइचौसिंगना मुन्ना खनरमी निंगथौ ओइरंबा मैदिंगु खुंजावबदी मचानुपा पोक्तबा मरमना निंगथौ ओइबा याबा खागेमबगी मचा मसु दरा अमतंग फंगलबदी हाइदुना निंगथौ हेक्ता हापलसी नत्रबदी लैबा कांखोंग चाइबा तारे हाइदुना खनरमी निंगथौ ओइबा याबा थीबा फंगद्रबदा ममै थंगदा मिरोल खंगलबा सामु याइसा अमबु निंगथौ ओइबदा मतिक चारबा मियोय अमा फारगा कंगलाद पुरा उ हाइना वा चेक्सिनना सिनरगा थादोरखिरमी सामु याइसा अदुना ममाय नोंचुप पांगना असुम चटखिदुना लमलेन लमसोनबी यौखी लमलेन लमसोनबीगी लमयाइदा नुपा मचा अमखक नाकंद पाई अमा यालगा हाइबदी खाव अमा यालगा मखुत्ता वासा साजै अमा पाइदुना काउजिंग फादुना सानदुना लेरंबदु थेंगनरमी सामु याइसा अदुना नुपा मचा अदु फारगा मथक्ता हापतुना कंगला ताना पुरखी सामु अदुना नुपा मचा अदु पुरकपगी पाव अदु ताबदा लैबाक मियाम थोरक्तुना येंगनरमी सामु याइसा अदुना नुपा मचा अदुबु कंगला ताना पुसलक्तुना अंगम अथौसिंगदा सिनरमी पुरकलिबा नुपा मचा अदुगी अमोटपा फिजेत
नाकंद यालिबा पाई हाइबदी खाव अदु उबदा angam athausing aduna nahak loibi haura natraga maitai machara asi haiduna hanglaklami angam athausing adugi wahang adu tabada nupa macha adu kiraduna asengba haidoktre mamai thangda angam athausing aduna themladuna hairaklami nupa macha nahak kiganu napukningda karisu chingnaganu Nahaku pokpa palem panthau anigi asengba koloi minglensing adu khanglaga karigumba matik charam labadi maitai gi ningthau phamthol hapkadabani asumna hairak labada nupa macha adu kiba khara makhaidi pharami adubu mahaki palem panthau anigi asengba koloi minglensing di haidokkhide angam athau sing aduna themladuna nupa macha adugi asengba palem panthaugi koloi minglensing khangnanaba honarak labada nupa macha aduna asumna paukhum pirak lami nakhoina napungningsda chingnariba adu koknanaba aihakna pairiba wasa sajai ase kaklaga thau numit tareni suba numit aduda wasa asi chongduna wana palaklabadi aihakpu ningthau hapiyu matam aduda aihakpu pokpa palem panthau anigi koloi minglensing ado takchage asumna nupa macha aduna haidorakpa wangangdu tabada angam athausing adu yamna ngaknarami munna khanaraba matungda laigi nongdam khol yengnanaba nupa macha aduna pairiba wasa sajai adu kaklaga kanglada tharaga yenglasi khanaraduna khudak aduda tharami laibakta tharaba wasa akakpa adugi makhongda ising ningthijana saibiduna ngak senduna thamlami asumna numit tareni subada wanau chongladuna wamita wana anoba palakle masi ubamaktada nupa macha asi achamba angang natte laigi macha masu oiramba yai khanaraduna ningthau hapnanaba warep narami asumna lepnaraba matungda angam athausing aduna hairaklami haujikti nahak maitai leipak asigi ningthau happa tare aduna nahaki palem panthau anigi koloi minglensing adu asengba hairo nupa macha aduna asumna khumlaklami aihak maitai ningthau maidingu khagembagi masuni aihakpu pokpa palemgi koloi minglenna nausem chanu pithel leima tangja khombi kawido panthaugi koloi minglenna tonaba kawi aduga aihaki koloi minglenna laining khomba haine kawi asumna hairami nupa macha adugi pakhum adu tarabada angam athausing aduna yamna harauraduna lamsonbida lotuna leiriba maidingu khagembana maitai leima taipombibu panaduna poklamba majaibungo atonba tonaba nupa macha asigina mapabung oiriba mahakpu kauhallure tonabana machanupa ahal sana hihonba amasung atonba tonseng ngamba mapari aniga kanglada laktuna angam athausing unakhi angam athausing aduda asumna hairami nupa macha adu mitop natte aihaki ani suba ichanupa laining khombani asi haina hairabada mayamsing haraunarami madudagi maidingu khagembagi masunupani haiba khangnaraduna haunabagi matung inna kanglagi menda thangatuna nupa macha adubu maitai leipaki ningthau hapki paina kanda yalami haibagi damakta mahaki koloi minglenbu paikhomba haiduna thonki mahaku phaduna purakhiba samu yaisa adubu leibak miyamna peladuna lafu pijarami matang asida maitai ningthau paikhombana matau kamdongna ningthau oikhi haibadu samlakpa wari asina mayamda khanghanjari matung tarakbadasu hena nungai wari kayama channel asina lepa laitana purakpa ngamba oijage mayam pumnamakpu hanna thagatpa phongdokjari